Comme bandiraɓe ƴeewoɓe men a yaw men habrirde hono Senariw TV hande ko alarba nogas lewru novembre hitande ujunnaji ɗe nogas e nayyi eɗen ɗo e yeeso assemblée hono place biyeteɗo place de la liberté pour arde wawde tawtorede hono sitting mo syndicat ji école privé noddi eɗen ciftina bandiraɓe won loi votanoɗo ɗo mo on duuɓi tati caggal ha joni noon caɗele makko ene keddi nde wonno loi o ko haali hen ko ɓuuri tengtinde wonande ko woɗi arɓe ɗo hande ɓe ko hollirde kala ko fati e école privé woni less lessere nde woni fondamental duuɓe togose ɗe ɓen ɗo e duuɓi ko loi o fota faade duuɓi jeegom koko nattata wodde nattinta ɗum wodde ko école aji fondamental privé foof fatata ko au niveau de public noon ɗugo ɓe waɗɓe in école wiyete école républicaine ko ɗum on école ɓe jiiɗi kala ɓiɗɗo murtannajo to wawi wonde ene wawi wonirde leydi he sono ɗo fondamental e nder public ɗum saabi noon ko loi o waɗi duuɓi tati école aji privé ɗi santiri dole men nana gusso santiri ɗum ɗo so continue ene wawi gueɗe men kewɗe natta wodde kadi ene wawi kadi jangguinannoɓe e ɗiɗon nokkuji gonta chômeur uji ɗum saabi ɓe mbaɗi un programme ko wiyete plan d' action ñande en balɗe ɓennude ɓe jaltino pour hollirde ɓe jaadani ko keewi ko hande kadi ɓe jalti ɗo e ngal ɗo boor pour hollirde ɓe jaadani e koɓe keewi ko donc eɗen ɗo e ngal ɗo boowal biyetegal place de la liberté kala ko wawi kewde ɗo bandiraɓe ƴeewoɓe men e Senariw TV bandiraɓe hettotoɓe Senariw TV ma ɗum ar ha yetto moon ƴeewon gandon ko keewi ngal ɗo boowal bandiraɓe Senariw TV ha joni eɗen au niveau de place de la liberté les syndicats des écoles privées nanɗo machallah ene ɗo sur place arde hollirde ko waɗa ko ɓe jaadani hen ɓe jiiɗi ko laamu ngu yo rutto caggal inchallah kadi won remarque mbaɗaɗo en remarquani ɗo kam police hande kam en jiyan ɗo police no hewno wade ni police adade yimɓe e hande kam en jiyan ɗo police ko syndicat ji meɗe goni ɗo kamɓe wonen jangguinoɓe ɓen ɗo ndendina jogui leur banderole leur affiche pour yidde hollirde ko yahata ko laamu ngu waɗi ko ɓe jaadani hen donc bandiraɓe ƴeewo men e Senariw TV kala ko wawi kewde ngal ɗo dingal so Allah jaaɓi ma yetto mon no hannirta ni nde wonno Senariw TV woni ɗo tan kala ko wawi kewde nder leydi Mauritanie ko fati information ene wawa waɗande bandiraɓe to mbawi wonde jogori aduna information wawa yettande men ganda leydi ndi no sifori ganda koye haɗɗo e leydi ko donc ɗum mi addi men ɗo arande ɗo Senariw TV wawde tawtorede hono seppo walla hono sitting jiinomo des syndicats des écoles privées mbaɗata pour hollirde jaadani ko kewi ko bandiraɓe hettoɓe men e Senariw TV ha joni gonɗen koye dinguiral hono place de la liberté arde tawtorede hono sitting mo enseignant ji walla hono sitting mo syndicat ji école privé ngari wadde ɗo hol hollirde jaadani ko loi goɗɗo hande noon ɗo waɗi laamu ɗimmo koɓe jalta ganden ɓe jaltina woni lawol ɗimmol koɓe jalta pour hollirde ɓe jaadani hen machallah pour le moment eɗen mbawi wiide la situation est calme eɗen ɗo jogui nder banderole ɓe kollira vraiment ko kewi ko ɓe jaadani hen donc voilà ko wawi kewde ɗo eɗen bandiraɓe ƴeewo men e Senariw TV mamin jettin mum ɗum wawon andude holno dawno توصيل هذه الرسالة اللي احنا نعتبر انفسنا عنا اصحاب رسالة نبيلة اللي طلعوا فيه قدامكم اليوم يقدموا هذا التجمهر هم رؤساء امناء عامون جميع نقابات التعليم الخاص الموجودة في هذه الدولة الممتازة. هم الحل الوحيد هو جنه هو تطبيق قانون التوحيد بدون ظلم لأي جماعة عن الجماعة. هذا رئيس النقابة العامة للتعليم الخاص، الأمين العام للنقابة العامة للتعليم الخاص، الأمين العام لنقابة الفاعلين، الرئيسة فاطمة تبار وهي قائدة هذا التجمهر اللي هو المتحدث الأمين العام للنقابة الوطنية للفاعلين للتعليم الخاص، موجودين كاملين هون هم فاعلين في قطاع التعليم الخاص، همهم الوحيد هو إحقاق الحق وهو توصيل الرسالة النبيلة
نعطي الكلمة لرئيس نقابة تعليم خاص. كذلك نرحب بوجود استدعاء نقابة المستثمرين الخبير ميال عبد الودود. شكرا جزيلا لكم على هذا الحضور اليوم، شكرا على هذا التجمهر الموجود اليوم. لا يعود يدل على شيء، يدل على حسكم النقابي ويدل على بدءكم الغالب. أخير رجال هذا مساكن ما قد شيء ايه خير دام على النصر على إن شاء الله. يا مرحبا. Ça va, alhamdoulilah. Machallah. Gel boyum. Assalamu alaikum. Joni ko ton gonden wawde tawtorede hono sitting syndicat des écoles privées bari nani non teskino joni hono présence police ana arde seeɗa seeɗa kono wajiɓe ɓayde dérangement e ɓayde débordement dari ene mbaɗa sitting ene tara leur message en mbawi wiide kam presque il y a beaucoup de gens qui notima par rapport eno wayanno ni wonno no keɗen wiide ɗen kadi fof ne fiya umata wawi noon kamɓe tawde joni sawdu ndu yani e mabɓe ko ɗum yaltiniɓe ko heeɓe ɓooyi waytu mbiɗa nde wawa botete nde par ce que en teskinoma ola gollal wanno hen yiɗi findinde yimɓe yiɗi andinde yimɓe oɗo loi moƴƴani e leydi Mauritanie kono malheureusement nden yimɓe ɓe famano ne wawi noon halkoye mbiyannima oɗo jabara jabtorto ne wawi taw joni ɓe paami walla tawne joni ko joni intérêt mabɓe mema par ce que ene adora tan neɗɗo koma intérêt ma meme e joomum heewa yaltude heewa réclamde ko way noon donc en jiiɓe jaltiɗo eɓe gandino oɗon loi ɓe jaaɗanen kamɓe noon plus spécifiquement école aji privé guittete dans le public nawte au niveau de dans le privé nawte au niveau du public ko ɗum woni ko woƴiɓe ko ɗum waɗi ɓe yaltude hannde nde wonno eɓe gandi fondamental o so natti wodde e privé je c'est à dire way kono guitta ɓernde hunde ni aɗa andi hunde so ala ɓernde pour wuuro ko caɗele eɗen gandi les écoles privées fondamental o woni base kadi ko ɗon woni ressource tan normal d'une école privée donc pour kamɓe ɓe jaadani hen ɗum waɗi saabi hannde ɓe jaltiɗo eɓe gari hollirde ɓe jaadani hen wona l' ensemble des syndicats l' ensemble des enseignants et à certains parents d'élèves kañumen ne gari hollirde jaadani e ɗum donc enen ciftina bandiraɓe tan ha joni gonɗen ko au niveau des places de la liberté addi men ɗo hannde noon e ko yidde tawtorede kono kewɗo ko e
noon ko hono chaîne men Senalive TV eɗen ciftino bandiraɓe tan ɓe mbawata abonade Senalive TV ha mbawa vraiment rokkude min doole nde wonno eɗen gandi comment dirais-je eɗen gandi gam tibbu so yooɗi ko yummum jagge bale mum onon oɗon ñaaga e abon ɗon pour min mbawa dañde doole on calminama. Ils sont un pilier de la Mauritanie, qui ont construit la Mauritanie, qui ne sont pas entrés dans l'enseignement privé parce qu'ils cherchent de l'argent. Ils sont rentrés dans l'enseignement privé parce que l'État a failli à sa mission régalienne de former des milliers de jeunes Mauritaniens. Merci. Cette école privée qu'aujourd'hui on est en train de stigmatiser, où certains chômeurs, certains idéologues, à 2 balles, à 2 sous, sont en train de stigmatiser. Cette école privée est une école qui nous donne des taux de réussite au baccalauréat entre 40 et 99%. Cette école privée est une école privée qui est venue parce que tout simplement, l'école républicaine a failli à sa mission régalienne juridique. Je vous dis une chose, s'il vous plaît. Cette loi qui a été prise, cette loi de réforme, elle est impopulaire. Ça, c'est deux. La deuxième chose, c'est que cette arrêté ministériel est injuste et illégal. Nous sommes venus aujourd'hui ici. Bien, nous avons une revendication première, une revendication particulière. Mais nous sommes venus joindre notre voix à celle de ces grands hommes, de ces grandes femmes, pour demander à ce qu'on annule cette loi numéro 701-24. 701-24. On est venu pour demander cette information. Nous demandons aussi à ce que l'État prenne rapidement les mesures idoines pour permettre à ces milliers d'enfants qui sont aujourd'hui jetés à la rue, dont les parents, dont les pères et les mères ne savent pas de quoi faire d'eux. Parce que quand ils voient l'école publique, on ne dit qu'il n'y a pas de place. Quand ils sont dans les écoles privées, on dit que non, vous n'avez pas de place ici. On demande à l'État de prendre ses responsabilités et de cesser. Je vous remercie et encore une fois, je demande aux Mauritaniens de venir vous rejoindre dans ce combat. أنا أتكلم كوكيلة وأتكلم كمواطنة موريتانية، أتكلم عن مواطنين موريتانيين جميعا مع مساحات الحرية لآرائنا كمواطنين موريتانيين حول ما يكون في إطار الدراسة والتي سقيت مساحة الحرية لإبداء الرأي والحرية، ليس كذلك؟ المدارس الحرة هي سند المدارس النظامية وهي مساعدة ومساندة من الشعب للحكومة. المدارس الحرة هي الأسلوب التربوي السليم، المدارس الحرة هي الأمن والأمان لأولادنا وبناتنا، المدارس الحرة هي النظافة. عندما تغلق المدارس الحرة سيضيع التعليم وسيقل المتميزون لا بل وسيختفون. أمل البلاد وآمالها وإشراقها بصغارها. ورجاء السيد الرئيس لا تطفئ ذلك الضوء. نعم، صغارنا مستقبلنا، والتعاون تعليمنا بين المدارس الحرة والمدارس النظامية هو طريق لإشراق هذه الأجيال. وأعود وأكرر لا وبل أرجوك يا سيد الرئيس لا لإغلاق المدارس الحرة، كذلك لا للتمييز. نعم، والحال الذي نراه أصبح المدارس النظامية يشرح الوطن كله كما نلاحظ. أصبح هناك اختلاط كبير في المدارس النظامية، أصبح القسم الواحد يحتوي على 100 تلميذ فأكثر فما فوق، حتى أنه أصبح بعض التلاميذ يجلسون على الأرض من شدة الاغتراب بما جعلنا نتساءل نطرح تساؤلات ألا وهي: أين هو المعلم المسكين من أسلوب توصيل الفكرة؟ أين هو المعلم المسكين من أسلوب توصيل الفكرة؟ وأين هو التلميذ المسكين من التركيز؟ أين هو التلميذ المسكين من التركيز؟ أرجوك يا سيد الرئيس لا لهذا القرار الجائر، قرار جائر. أطفالنا آمالنا يا رئيس، أرجوك وأرجوك لا إغلاق المدارس الحرة.
eɗen kuccinira ko citoyenji à tout auprès de sitting eɗen jiiɗi namdademo hono yiiri ñalawma par rapport à monsieur. Donc on doit avoir votre idée par rapport à ce qui se passe aujourd'hui. Oui, aujourd'hui, je félicite d'abord l'État parce qu'il a permis à ses citoyens, les syndicats de l'enseignement privé, de faire leur sitting de façon paisible et d'annoncer, de dire leurs problèmes. Ça, c'est une bonne chose. Deuxièmement, il s'agit de la vie normale de tous les syndicats. C'est de venir s'exprimer, c'est de parler, c'est de dire ce qu'ils pensent. Et certes, sérieusement, il y a un problème au niveau de l'enseignement. De façon générale, l'enseignement privé de façon particulière, c'est cette dernière décision qui a donné l'occasion à cette école, à Tafraghzena, d'enseigner les primaires, la première année, deuxième, troisième. Et cette décision est nulle et non avenue. Elle doit être généralisée. Il faut donner l'occasion à toutes les écoles, comme on a donné l'occasion à ces écoles de Tafraghzena. C'est pourquoi je suis là en tant que président d'une ONG qui travaille dans le domaine de l'éducation et nous sommes partenaires à l'enseignement privé. Ok, merci. Touche pas mon école, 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 touche pas mon école.